Onsi ase orime na isiko ya Kenya goetera www.radiovuna.co.ke. So ebinto ngochenchi bire. Okay. Mudavadi oyo ochire oakire esabu oakire esabu ende oakire esabu ende yamoitete. Ekero ngochaka amo na Edwin obomo bwa One Kenya Alliance ase bono tentatively igo tobwate omorai bw'ekiama gia Kanu Gideon Moi naboigo omorai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka Magega ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula barabwo koraria bene ng'a bagokora egasi na UDA. Timaeti obomo bwa Kenya One Kenya Alliance mboro gose nerieta ritigarete bwakore? Ekero tokorigereria Ee. obomo bwa One Kenya Alliance mboro, Yes. naende ekero tokorigereria buya, Ee. obomo boria bwa One Kenya nabo onga buna omoiseke ore getii, Ee. okorigiwa na abamura abange. Ee. Bono, omo buna Kalonzo Musyoka na Gideon Moi, Ngochia bare kodetermine ng'a ogochia koba omorai. Igo bono I'm sure bono iga ase William Ruto aikaransete, omosike omo deputy president William Ruto, Yes. noe prime minister Raila Odinga, mbabare relate sana. Naende ab ninde nokwegena buna bonsi, abarai aba babere aba, aba bakageire nabwo ba bare babobwa babwate ekeminana ekenene kia oborai. Okay. I'm sure mbakarire nkorigereria naende ngoteba bakare enchera chinde chionsi, ba ba make sure buna babekire Kalonzo na Gideon gochia ensemo yabo. Ekiagera buna Kalonzo you cannot ignore him. Okay. In fact, Ase Lower Eastern, Ukambani, Yes. Kalonzo iga abwate esegi kobua monto onde bwensi. Onde bwensi ogochia komosiereria, iga ago ase egesongo togoteba buna he is doing tho so he is doing that at his own peril. Igo bono, onde bwensi oganetie chikura korwa aria, agateme enchera ende, arore naki ako ako akobeka Kalonzo gochia ensemo yaye. Raila aise aise komanage kobeka Gideon Moi na Kalonzo Musyoka ensemo yaye, Yes. nabo akobasagia. Eh. Right. Ninteme Eh. ninteme kero kende ko ko weigh in. Eh. Um, Edwin nigo ateba ng'a kero kende oka ne- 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 nebwate some weight. Ah, lakini ekero kwerigeria in the background yo ya yogosoka kwa Musalia Mudavadi, ah, goikorora ng'a etimu yatigara magega, Nabarabwo abakwerigereria with suspicion. Actually tebwati the, the, the solidity um, yo, yo, orokora ng'a nebwate solidity yo survive for, for long and you know ekero etabwati ekero suspicion chiri rife within the camp mbaramanye ng'a ninko what you know Okonya koenda round round no egento gekoreta suspicions kera omonto ore iga aria ase oka egotema go gwe position gose gotwara some political market value. Kororekana ng'a nabwate kende akoenana. Nabwate kende yaani nki nki ekero gwachire kong'ira gontebia ng'a inche ombwate se, mba inki mbwate amaega yane. You know politics is about is a game of numbers. Mbarenge oberegete maega, because essentially twararire abanto, omonto arwe obe MCA, naende a create political empire yaye. obe omosenator like Malala so politics ng'obwate magega yao. Ng'igwe ebirengererio biao Magati, omorai bw'ekiama kia NC Musalia Mudavadi egetambokero kiaye ki'ogoraria gokora egasi na omokonyi omorai bw'ense Doctor William Ruto iga ebekire engori ere bweka kesiasa kiagera so far goikera bono ang'e ababunge ikomi na batato Korwa ase ekiama ki'ense gatigarete nabane saba baachire. Azimio. Ah, mbuya mono ase ereswali ere. Ee. Ase inche ekero nkomorigereria from the political eyes, Mudavadi iga are a master of survival tactics. And generally tari Kenya yoka gose tebe African politics, goika oteme kwe make relevant, erinde onye koragera gochia motwe, gose onyorere obosie abana. Bono ekero nkomochia korora rende buna bono Mudavadi is one kind of politician. Nabo nkorora abaende bako bakonya bakomoni ng'a the fifth president, but ndochi korigereria ng'a no Kenya Kenya ne politic political dynamics chiachenchire. Inche nkomorigereria as are omonto ore soft, a gentle guy, no. Yaani arache koba gose na omopriest, you know, he could, he could make it very well, preaching the word of God softly, you know, that soft, you know, you know, that softness, no, ekero okorigereria Kenyan political dynamics, now it requires, you know, you know, you, you, you fight, you go ogende ase abanto baria, ogende ase omwananchi mo- mokwanere. Ekero kende you know, egento korwa buna obo chief minister ekero kende may be a low deal ase omo omoluya. Okay. Naki ekomochia korora ng'a abande, majority of the MPs barenge nere bakorire ki? Bang'anyire. Bang'anyire. Alright. Onye egento eke kiarenge ne earthquake, then you you know you expect that you will coalesce majority of your supporters behind you. No, tokogenda ase edeal na abanto batato bane, when the majority bakorire ki? Ba- Ba walking bachire. out of you. So Alright. you come on board with more. Alright. So that Alright. you see that egento eke ni earthquake. Kiarenge this is an earthquake coalition. Alright. Coalition. Alright. Eh, timaeti gati ya Ruto na Mudavadi, who stands to gain ase ogocha kwabo amo? Egento nkero politically babere aba onde aranyore korwa ase oyonde. Edwin. Ekero tokorigereria, Eh. anyway Ruto rende nabo ako ase okogeni kwaye, Eh. nabo akorekana buna omo omanageri konyora one of the senior leaders, political leaders from western, Eh. gochia ense yaani two two in fact two leaders, Yes. o- onyorire Mudavadi, Yes. Musalia Mudavadi, Eh. na Moses Wetangula. Mm. Igoro nerwe nabo ekomokonya nchera ende, ekiagera enwe ko- konya ngotara are Western bweka, Eh. naende namo namanageti konyora some abachumbe gete bagotara nere. Eh. Igo bono onyorire baria abanto baria tokorora buna chikingpin, Mm. chia korwa Western gochia ensemo yaye. Okay. Ase enchera eyemo gose ende, Mm. nabo oranyore bakomokonya konyora chikura chinde aria, gose natanyore chikura chinyinge, Mm. nabo agotarget konyora abachumbe, ekiagera omanyete nigo ogochia motwe, Mm. ekero tokorigereria eserekari egochia motwe, Mhm. egento ogochi ko- gotwara chinguru mono eko ekobwatia ekiama abachumbe mbarenge abo kebwate. Mm. Ekiagera abachumbe aba nabwo bagochi ko- koba gokonya ekiama, Mm. gochi ko make some decision aria noo ko gochi ebinto binde biganeire ase eserekari. Alright. Igo ekero okorigereria, Mhm. omonto ostaneti kogenia mono mo Ruto, Mm. ekiagera Mudavadi bono abanto baria bakomorigereria, ah, Mm. bakorora buna ere esabu yamoita ake okorora. Mm. Nere ekorekana buna always ere agoaka esabu embe. Alright. Eke at the most critical moment, Mm. iga agoaka esabu embe and we can give examples oroche buna the year 2002, Mm. konyora osoire NARC. Yes. NARC was the winning team. Mm. Agaika bono the last minute, Mm. oyo oyo oko ogotama naende, Yes. okoegwa obo vice president. Mm. Ogosabu, Mm. emetienyi etato abanto bande bagoikwetie egento ekio buna riria omonto ora okoegwa obo prefect, Mm. riria esukuru egochi gosiekwa, Mm. bono buna kwae kwaegwa obo prefect gose no November, Yes. esukuru ngosiekwa ere December, Mm. abanto bairane January. Igo bono tachieti gotwara impact mono. Mm. Igo bono the same thing almost 20 years later omekire the same mistake. Alright. Raila okonya bare nere, bono ase tore Raila nkobare nko- nko- nkobare president. Alright. Mudavadi oyo ochire oakire esabu oakire esabu ende oakire esabu ende Eh. yamoitete. Timanyeti nkogera ore sure ng'a Raila nkobare president lakini ngocha tore abwo. Eh, bono enchera ekorekana, Eh. na bono he stands Eh. a higher chance Eh. than the previous attempts.